Helo, croeso. Diolch o galon i chi gyd am ddod yma. Meddwl.org nath estyn y gwahoddiad i fi gadeirio y sgwrs yma, felly diolch yn fawr iawn iddyn nhw. A jyst i chi gael chydig bach mwy o wybodaeth am Meddwl.org gan ei fod yn wefan dra newydd felly. Gafodd ei sefydlu ym mis Tachwedd 2016 a'i lansio yn Eisteddfod yr Urdd y Llynedd. Mae'n cael ei redeg gan 3 aelod arweiniol, a dwi'n gweld Sophie yma hefo ni, hi a Sophie, a hefyd grŵp ehangach o wirfoddolwyr sy'n cynorthwyo gyda llu o wahanol dasgau, enghraifft cyfieithu a digwyddiadau, mynd i ddigwyddiadau ar ran meddwl.org yn ôl yr angen. A meddwl.org ydy'r wefan gyntaf erioed i ddarparu gwybodaeth a chefnogaeth iechyd meddwl yn gyfan gwbl yn y Gymraeg. Felly mae niolch chi yn bersonol yn enfawr iddyn nhw am hynny. Erbyn hyn, mae'n debyg bod yna dros 100 o unigolion wedi cyfrannu at y wefan mewn cyfnod byr, felly mae hynny yn wych felly. A maen nhw wedi bod yn cyfrannu drwy rhannu dros 90 o vlogiau, darnau barn, fideos, cyfaliadau neu gwaith creadigol, a mae hynny yn cynyddu yn ddyddiol, sydd yn brawf wrth gwrs bod unigolion yng Nghymru, a phi hwnt, siwr o fod, yn cael bydd o ysgrifennu ac o ddarllen yr hyn sydd ar gwefan meddwl.org. Fel rhan o ymdrech yr Eisteddfod Genedlaethol i gynnal a hyrwyddo digwyddiadau lles, gofynnwyd i meddwl.org drefnu sesiwn sy'n canolbwyntio ar yr effaith yma o ddarllen ac ysgrifennu ar iechyd meddwl unigolion. Felly mae'n diolch ni gyd ac hoffwn ni ddiolch ar ran meddwl.org i'r Pwyllgor Llen am y gwahoddiad i roed lle i drafodaeth mor anhygoel o bwysig. Wel, dyna ni. Mae gennym ni 3 yn fama, yn dawel ar hyn o bryd, ond ddim am rhy hir. Na i gyflwyno nhw i gyd i chi rwan. Siwr o fod bod ambell un yn gyfarwydd i nifer ohonoch chi'n barod. Mae gennym ni Angharad Gwyn yn fan hyn. Angharad wedi cael ei magu yn ardal Aberystwyth, bellach yn byw yng Nghasnewydd, felly a local girl erbyn hyn. Diolch Angharad. Mi nath Angharad gyfrannu at cyfrol 2 blynedd yn ôl sydd yn anhygoel meddwl, sef gyrru drwy storom. Yna 10 unigolion wedi cyfrannu at hwn felly, ac Angharad yn un ohonyn nhw. Felly mi ddioddefodd Angharad o gyflwr anorexia a treulio cyfnod yn yr ysbyty, a troedd Angharad yn yr ysbyty, wnes i gadw dyddiadur yn do, a wedyn yn defnyddio'r dyddiaduron hynny i greu llythyr wedyn ar gyfer y gyfrol, lle croeso mawr i ti Angharad. Sara Gibson yn fan hyn wedi cael ei geni a'i magu yng Nghaerdydd, ond bellach, ydych chi'ch wedi gwneud swaps. Felly mae Sara bellach yn ardal Aberystwyth ac yn newyddiadurwraig i BBC Cymru Fyw, a wedi dioddau o gorbryder ar ôl geni ei trydydd plentyn. Felly dyna ddangos bod o ddim o angenrheidrwydd yn digwydd y tro cyntaf na bob tro chwaith. Felly diolch a croeso i ti, Sara. A mae gennym ni Wynford Ellis Owen yn fan hyn. Diolch yn fawr iawn i chi am ddod hefyd. Mae Wynford yn byw yma yn yr ardal ac yn sylfaenydd stafell fyw Caerdydd. Mae gennych chydig o nodiadau fan hyn. Nodiadau sef canolfan gymunedol sy'n cynnig triniaeth, cefnogaeth ac ôl ofal i bobl sy'n dioddau bob math o ddibyniaethau ac ymddygiadau niweidiol eraill yn ogystal â rhoi cefnogaeth i'w teuluoedd. A hefyd sy'n ni'n hoffi llongyfarchu am ddathlu 6 mlynedd ar 20 o sobrwydd yn ddiweddar, a diolch a chroeso i chitha hefyd. Felly dyna'r cyflwyniadau allan y ffordd, ewn ni ati. Angharad, os ga i ddechrau hefo ti, o'n i'n sôn am gyrru drwy storom, ac o'n i'n meddwl ar y pryd pan o'n i'n golygu dy waith di, jyst yn meddwl, pa mor fuddiol oedd o i ti ar y pryd, felly cyn cyfnod gyrru drwy storom, pan oedd ti'n mynd trwy'r broses yna o wella yn yr ysbyty, pa mor fuddiol oedd o i ti'n bersonol i gadw dyddiadur felly?
Ie, oedd e'n fuddugol iawn, achos ti'n mynd trwy pob dydd, a mae eisiau gymaint o meddyliau gwahanol, a mae eisiau gymaint o pethau'n digwydd, a pethau ti angen trio neu synwyr o. A o'n i'n chwilio ar diwedd pob dydd, os ni jyst yn cael y siams i sgwennu lawr, a trio trefnu y meddyliau, trefnu beth yn digwydd yn yn pen fi ar y pryd, oedd e'n brofiad positif i fi, a ni'n trio wedyn sgwennu ar diwedd pob penod, o'n i'n trio sgwennu rhywbeth positif, felly dyfyniad, neu o'n i'n neud lot o rhestru, o'n i'n chwilio bod rhestru'n really effeithiol, o'n i'n neud rhestru o be o'n i eisiau neud pan o'n i'n well, a pethau o'n i moyn, llefydd o'n i moyn mynd, a pethau fel la. A chwilio si yn brofiad. Fel targedau, ti'n feddwl rwan, fatha, neud rhestru fatha targedau, pethau i ti, i cyrraedd, felly, ar ôl gwella? Pan o'n i yn y llefydd really tywyll, a o'n i ddim eisiau gwella, a oedd e'n rhy galed. So lot o weithiau mewn dydd, oedd pethau ni gorfod wneud fel cael y bwyd o trwy'n a pethau fel la. O'n i angen rhywbeth solid ar bapur, really, i helpu fi gofio pam o'n i'n rhoi fi hunan trwy popeth. A stwff fel mynd i Paris, a cael ci, a arall. Ymuno fo côr. So, stwff bach fel la, a mae fe just yn helpu ti i goroesi y darnau galed na. Dwi'n cofio, ddath hynna sticyn fy meddwl i bod ti wedi rhoi, achos ti wedi sôn am hynna yn gyrru dros doron, bod ti eisiau ymuno fo côr, a nes ti wneud hynny'n do. A mi ganodd y côr, oedd o'n moment emosiynol iawn i fi, sôn amdano ti, Angharad, mi ganodd y côr yn ystod lansiad gyrru dros doron, a dwi'n cofio meddwl bod ti'n eneth anhygoel o fawr ac arbennig iawn. Mae profiadau pawb yn wahanol wrth gwrs, Angharad, ond bys ti'n awrgymell pobl eraill i wneud hynny, i gofnodi temladau drwy ffurf dyddiadur? Ie, bysen. Yn wedi pobl ifanc fi'n credu bod mae'r stigma o iechyd meddwl, mae wedi gwella lot, mae pobl lot mwy blaengar yn siarad amdano fe, ond fi'n credu weithiau, os ydych chi rhoi ar bapur, mae fe'n neud llai brawychus i ti, achos mae dy ti bach mwy o pŵer dros dy fe, a wedyn falle ti'n rhaid ti fynd ar dyddiad yna i athro neu athrawes mewn ysgol ti'n teimlo fel ti siarad i, neu rhiant neu pwy bynnag. A fi'n credu bod just rhoi ar papur yn helpu ti i gweithio mas, fel trigger points a pethau felly. Trefn ar y meddyliau. Ie, fi'n credu. Pan dyn ni yn sôn am rhywbeth fel gyrru dreistorom, neu hynna'n gofiannau fel raslas bach a mawr, ganddoch chi Wynford, neu'r y fersiwn Saesneg, ydy hwn, No Room to Live. Dwi'n gwybod bod chi'n defnyddio, ydych chi wedi sôn wrtha i o'r blaen bod chi'n defnyddio hwn yn eitha aml hefo pobl sy'n data chi i'r stafell fyw. A hefyd yn fwy diweddar iawn, mae Malan Wilkinson wedi cyhoeddi hynna'n gofiant rhyddhau'r cranc hefyd. A mae'n ar draws y blynyddoedd, mae'n llu o gyfrolau neu nofelau wedi cael eu cyhoeddi. A dwi'n meddwl yr un sydd i'n hyffwrddi, neu nath yn hyffwrddi 10 mlynedd yn ôl, teimlo bach yn hen wrth ddeud hynna. Ond hwn wedi aros hefo fi wrth fynagra i gan Angharad Thomas. Pan mae'r dirllenydd yn codi llyfr o ddi ar y silff, Sara, profiad personol fi ydy mae'r dewis yna gen i os ydw i eisiau rhoi fy hun trwy hynny, os dwi'n ddigon cryf i ddarllen hwnna neu beidio. Ond o ran erthyglau, fatha rhai ti'n sgwennu dy hun, neu blogs, neu beth bynnag, falle bod yr darllenydd dyn nhw'n gwybod beth ydy'r cynnwys. Ydy hwnna'n beth, os yna gyfrifoldeb ar y cyfryngau i roi rhyw fath o i ragrybydd, falle, cyn bod nhw'n dechrau ar y darllen, neu beth ydy deimladau di am hynna? Yn heimladau yw, yn dod o brofiad personol, ond hefyd fel newyddiadurwr, felly gynna ddwy ffordd edrych ar hyn. Fel newyddiadurwr, yn dyletswydd ni yw i sicrhau bod y wybodaeth mwyaf cywir ac amserol yn cael ei roi i'r darllenydd. Beth sydd yn gallu bod yn anodd ydy mewn sawl achos llys neu mewn achos am ryfel. Mae'r wybodaeth yn gallu bod yn amrwd ofnadwy, ac mae'r cynnwys yn gallu bod yn gallu peri loes i unigolyn wrth i ddarllen.
Ac yn sicr pan mes i drwy ewyr meddwl ar ôl cael y trydydd plentyn, fe ffindus yn hun yn methu troi at erthyglau newyddion, achos o'n i i ryw raddau wedi gwneud y penderfyniad bod fi angen gwarchod yn meddwl drwy beidio a chymryd mwy o'r wybodaeth yma arna fi fy hun a'r straeon yma, achos mi oeddwn ni'n gallu eu dehongli nhw mewn ffyrdd gwahanol erbyn hynny, oherwydd yr hyn o'n i wedi i brofi. Ond fel newyddiadurwyr, dwi'n meddwl bod rhaid, a mae disgwyl i ni fod yn onest ynglyn â'r straeon dyn ni yn ei sgwennu. Fodd bynnag, fyddwn ni'n credu bod pobl yn enwedig a gymryd Cymraeg o bosib ddim yn hoff iawn o'r teulu brenhinol, ond dwi'n ffeindio bod yn enwedig ers bod y teulu brenhinol, y twy ifanc wedi cymryd arnyn nhw hunain i hyrwyddo gwasanaethau a'r drafodaeth ynglyn â iechyd meddwl. Dwi'n meddwl bod y bosib ffordd mae newyddiaduraeth yn sgwennu ynglyn â pethau nawr, bod e wedi dechrau newid. Dwi'n meddwl bod ni bach fwy sensitif i feddyliau pobl erbyn hyn, ond eto ar y llaw arall, allwch chi ddim rhoi siwgr ar bilsen mor anodd i'w llyncu ydy newyddion go iawn o ddydd i ddydd. Felly mae yna ddeuoliaeth yn y fi fyna yn bersonol bod fi'n ffindo bod fi'n gallu darllen a mod i dal i fod yn penderfynu o droi dros. Dwi'n cael diwrnod da, bod fi ddim yn darllen yr erthygl neu'r nofel yna, fel ti'n deud i hi. Ti'n neud y penderfyniad dros ti di hun, os wyt ti'n mynd i fod yn caniatáu i'r stori yna fy'n ei ddifeddwl di. Dwi'n ffeindio i fel yna, ond ar ddwrnod arall na, dwi'n problem o gwbl. Ond ie, dwi'n meddwl bod newyddiaduraeth yn bach fwy sensitif erbyn hyn o bosib. Mae'n ddiddorol clywed dy brofiadau personol di bod ti wedi methu a darllen. A dwi'n cofio cael sgwrs hefo awdures o'r blaen, Carol Lewis, ac oedd hi'n deud bod hi wedi methu a bod yn greadigol o gwbl, bod hi wedi methu sgwennu. Felly, mae profiadau pawb yn hollol unigryw nhw hynny. Dwi'n meddwl bod hynny'n andros o bwysig i gofio yn dydy. Felly, rwy'n mond deud be mae hi'n ei fo wedi bod drwyddo fo, felly. Be dwi'n ffindo ar hynny bod pŵer mewn geiriau. Felly, ar y degau pam wedi cael diwrnod gwael, mae'n sôn am wefannau cymdeithasol, pa mor niweidiol maen nhw'n gallu bod weithiau pan chi'n edrych dros yr hyn sydd yn cael ei rannu ar wefannau cymdeithasol. Fodd bynnag, pan dwi'n ffeindio yn hun yn mynd arnyn nhw, a bod yna rhywun wedi rhoi just un frawddeg bach positif, mae'n gallu newid y meddwl i fel yna. Just o fod yn darllen un brawddeg ynglyn â, mae'n meddwl yn gallu newid, a dwi'n meddwl yn positif, jyst o ddarllen 5 gair mewn brawddeg. Felly mae'r grym yna, mae'r pŵer gan y geiriau. Awn ni falle bod angen mwy o hynny yn y Gymraeg, achos yn sicr mae'r brawddeg yna yn y Saesneg am fwyaf. Ni'n sôn am bod math o wahanol fathau o lenyddiaeth yn fan hyn yn dydyn, nid yn unig llyfrau wedi cael eu cyhoeddi, ond gwefannau, taflenni gwybodaeth, falle blogs ac yn y blaen. Wynford, pan mae pobl yn dod ata chi, falle i'r ystafell fyw yng Nghaerdydd, pa fath o gyngor ydych chi'n ei rhoi ar pobl sydd yn mewn man tywyll iawn o ran bleidroi, hynny di, be ydych chi'n cynghori nhw i ddarllen neu ddim i ddarllen, falle? Da ni'n trio bod reit ofalus i'r gwir a peidio ar gymell nhw i ddarllen rhyw lawer. Mae meddyliau nhw wedi cymhlethu gyda pob math o feddyliau negyddol a da ni ddim eisiau ychwanegu at hynny. Da ni'n gofyn iddyn nhw, enghraifft, gwmpasu a deall paradox, ildio i ennill, neu mae'n joc yn ystafell fyw, surrender to win, nid y win yma, ond i lwyddo, ildio i lwyddo. Mae'r gallu ddal dau eithang hyd mewn un llaw, gwneud synwyr perffaith ohono fo, yn rhywbeth anodd iawn i bobl am gyffred. Mae hi'n daith o hynna'n adnabyddiaeth yn aml iawn. Be sy'n dod â pobl i'r stafell fyw ydy nid dioddefaint corfforol, nid problemau emosiynol meddyliol, bod hynny yn cyfrannu rhywfaint. Ond yn y pen draw, beth sy'n dod â nhw i chwilio am help ydy y sylweddoliad bod gennyn nhw ddim syniad pwy neu be ydyn nhw. Problem fawr ni yn y gorllewin, dwi'n meddwl, ydy bod ni ddim wedi deall mwyn bod yn llawn ddynol, mwyn cyrraedd yn llawn potensial, bod rhaid ni gofleidio ochr ddi yr enaid. A nid rhoi perfformiad ymlaen, be da ni fel mae pobl eisiau weld yno ni, be da ni fel mae pobl eisiau glywed gyda ni. Salwch, y meddwl ydi o, y meddwl negyddol a'r holl bethau da ni'n bwydo i mewn i'r meddwl hwnnw.
Dyna pam mod i'n galw y cyflyrau yma yn mamyddiaeth i radda llai dadyddiaeth. Mae'r niwed penna'n digwydd fel rheol yn y 9 mis cyn i chi gael eich geni fyny at 6 oed. Dyna lle ydych chi'n cael eich bydolwg a dyna sut ydych chi'n deall beth ydych chi'n meddwl ydych chi. A mae yna rhywbeth yn digwydd yn eich arddegau sy'n cadarnhau rheini. A wedyn, o gwmpas 45 i gen 11, rhyw grisis, rhyw ddigwyddiad go sylweddol adeg hynny sy'n concretio'r rhain yn ei lle. A dyna ydy'ch sgript chi wedyn, yn aml iawn yn ddiarwybod, da chi'n actio allan y sgript yna. Fy sgript i oedd nad oes na ddim pwrpas i fywyd. Dos i'r sylweddoliad hwnna o gwmpas 6 oed. I fyny at 6 oed, o'n i chwibanu lle bynnag o'n i'n mynd. A fedwch chi'n chwibanu a bod yn drist. Ond mwy os ydym i stopus i chwibanu a meddwl pethau negyddol, isio ni weidio fy hun ac isio marw mewn gwirionedd. Ac os da chi'n gofyn y cwestiwn i'r credo a craidd yma sydd wedi plannu yna chi, os di hynny'n wir be mae o'n i olygu, wel, os da ddim pwrpas i fywyd, os di hynny'n wir be mae hynny'n i olygu, wel, os am pwrpas mi drio. O reit, os am pwrpas i mi drio, os di hynny'n wir be mae hynny'n i olygu, os am pwrpas i mi fod. Wel, o'r goras, os am pwrpas i ti fod, os di hynny'n wir be mae hynny'n i olygu, os o waith mi ladd fy hun. A dyna ydy pob dibyniaeth mewn gwirionedd, ydy ymdrech i ladd i hunan maen nhw. Wedi i ledeini yn ara 10 dros gyfnod maith, ond rhywle ar hyd y bait, maen nhw wedi colli'r awydd i fyw. A'n dyletswydd ni wedi ffeindio allan be ydy'r peth yna sydd wedi gwneud y bywyd hwnnw ddim gwerth i fyw. Chi'n gwybod pan mae dyn ifanc yn meddwi cyn mynd i barti, mae o'n trefnu pethau fel bod dim rhaid iddo fod yn fwy hun yn y parti. Yndi? Y cwestiwn ydy nid pan bod o'n yfad, cymryd cyffuriau neu ni weidio ei hun, be bynnag, da ni ddim diddordeb o gwbl mewn pan bod nhw'n yfad. Da ni'n sôn am hynny yn ystafell fyw. Y cwestiwn ydy pan bod o'n teimlo'r heidrwydd i ddianc rhag ei hun. Be sy'n yna sy'n mor ofnadwy mor ddychrynllyd na fedar o fod yn authentic, na fedar o fod yn fwy hun, na fedar o fod yn true to nature, fel bydda Will Bryan yn deud ystafell. Dyn ni'n 4 wedi gwneud y dewis, rhoddwyd y dewis i ni, a dyn ni wedi penderfynu cytuno i fod yma heddiw yn trafod effaith llenyddiaeth ar iechyd meddwl. A diolch o galon i'r gynulleidfa am ddod yma. Mae hyn yn gret. O'n i, os fi'n hollol onest, o'n i ddim yn disgwyl byddai gymaint yma, felly diolch o galon. Mae'n golygu lot fawr i lot o bobl. Ond pam bod ni'n teimlo'r angen i wneud hyn? Dwi'n gwybod pam bod fi wedi cyhoeddi cyfrol Gyrru Drws Dorom, achos pan o'n i wedi mynd yn sâl ar ôl geni y plentyn cynta, nes i drio chwilio am bethau yn fy iaith fy hun felly, ac o'n i ddim yn teimlo fel bod yna ddigon o bethau allan yna, yn syml iawn, dyna pam. So, os o'n i'n licio gofyn i chi, nid ar chwarae bach mae rhywun yn gwneud hynny. Pa mor anodd oedd o i ti, Angharad, ac i chi, Wynford, i roed hynna ar bapur yn gwybod i fod o'n mynd i fod yn gyhoeddus a bod yna potensial i gannoedd y bobl i ddarllen o. A ti, Sara, dwi'n gwybod bod ti wedi yn ddiweddar a falle o'r blaen hefyd di rhoi rhywbeth ar gwefan cymdeithasol. Ac mae'n filoedd, cannoedd ar filoedd o bobl ar hwnnw yn potensial yn mynd i weld hwnna. Felly, pam bod chi wedi penderfynu gwneud hynna? A pa mor anodd ydy o i sgwennu lawr felly? Ond mynd nôl i'r dyddiadur, hwn yw'r dyddiadur, nes i gadw yn ysbyty. Wow. Ond oedd mynd nôl i hwn yn galed iawn pan o'n i gofod sgwennu'r llythyr. A i fod yn onest, o'n i gofod cymryd cwbl o ddyddiau bant wedyn, achos i fynd nôl i'r lle na yn feddyliol, oedd e'n eitha tough going. Ond, y rheswm nes i wneud yw sai i pobl arall mynd trwyddo be nes i gofod mynd trwyddo. Os o'n i wedi cael help yn gynharach yn bywyd fi, yn yr ysgol gynradd hyd yn oed, fi'n credu bys hwnna wedi help, fel chi'n gweud, mae'r steps na'n barod, a fi'n credu os o'n ni wedi cael y gymorth na cyn, falle bys fe heb dod i ben fel nath e, pam nath e i fi. Ond hefyd, fi eitha balch o be fi wedi dod trwyddo, a fi'n
fi just, mae gad ownership, fi moyn gweud, nes i wneud hwn, nes i wella, a os fi gallu wneud mae unrhyw un gallu wneud So fi jyst yn trio lledaenu neges positif, really, bod pa bynnag isa chi mynd a reit mewn, i'r touch and go, life support machine fas y drws type sefyllfa, chi gallu dod ffordd, reit lan eto. So fi'n credu bod e'n fraint, really, fi i gallu lledaenu neges na helpu pobl, really. A codi'r ymwybyddiaeth yna misg pobl o bobl oedran. Ydy eich teimlad chi yr un fath a oes angen mwy yn y Gymraeg yn benodol? Chmod, beth ydych chi'n feddwl? Beth o'n i'n ffindo, beth sydd wedi'n haro un enwedig ar ôl mae'n 2 flynedd ers pan ddechreuodd y crisis yna gen i, a wedyn cael therapi ar ôl hynny, a gymaint oedd gweithio gyda geiriau yn y therapi yn helpu fel rhan o'r sesiynau. Nathon ni benodol edrych ar yr ochr greadigol sydd gen i, a defnyddio hynny fel ffurf i helpu fi wella. Dwi jyst wedi cael yn haro gan, ers bod fi wedi dechrau siarad am y peth, faint sydd yn mynd drwy yr un peth, a gweddau ohono fe wrth oleni neu gorbryder neu drwy ddarllen yn y gwaith, faint mae'n effeithio arnoch chi. Ac am ni defnyddio yr platfform oedd gen i bod yn fan hyn neu'n gwefannau cymdeithasol. Just yn mwyn deud, ni'n gallu cael diwrnodau anodd, ond os ydw i rhywun sydd yn eitha positif a wedi bod yn gallu mynd drwy, mae'n gallu digwydd i unrhyw un. Ond mae'n wersi i'w dysgu yn hyn i gyd. A fi'n credu y wers bwysicau i fi yw bod pobl yn siarad. Bod pobl yn hollol agored. A fi'n dweud, to be, yn cael diwrnod da heddi. Fi ddim yn cael diwrnod heddi. To be, os ti'n cael diwrnod da, ti'n cael diwrnod da. Mi ddoi di drwyddi, jyst cymer heddi fel diwrnod sydd ddim yn gret, a wedyn meddwl ni'n afori. Ei fi, o'n i'n ffindio bod hynna'n gymaint o help wrth bod fi'n mynd drwyddi. Ac yn dal i fod â chael elfennau ohono fe nawr. Ond yn well lawr y lein, felly mae gweld ar bapur, ar ymateb ges i unai ar wefan y cymdeithasol, neu pobl yn halen negeseuon atau wedyn yn deud cyfrolau wrthai. Di pobl ddim yn siarad hanner digon, a mae'r rheswm arall pan fod ni yma ydy i drio annog pobl i wneud yr un fath. Wynford, ydy hynna'n gwella, enghraifft, dwi jyst yn meddwl am wefannau. Dwi'n meddwl bod lot mwy o bobl yn ymwybodol o pa wefannau sydd ar gael yna. Enghraifft, meddwl.org, yna'r bathodyn yn fan hyn gen i. Mae pobl yn fwy ymwybodol o'r gwefannau yma. Ydy hynna'n wir neu dwi'n bod yn naif? Wel, dwi'n siŵr bod nhw'n byw yn yr oes yna rwan. Mae'n problem fawr i ydy edrych ar yn llyfrau fi ar enghraifft, fwy felly raslas bach a mawr, ydy bod o'n dieddol i ganolbwyntio fwy ar y broblem. A dwi'n credu dylen ni fod yn canolbwyntio fwy ar y datrisiad. Mae o'n help, wrth gwrs, rheswm nes i wneud, oedd pawb yn gwybod amdana fi fel person cymharol gyhoeddus, ac oedd lot o bobl yn gwybod bod gennau broblem. Wel, o'n i'n credu bod o'r un mor bwysig bod nhw'n cael gwybod bod na adferiad yn digwydd hefyd, ac i ddangos bod adferiad yn attractif, bod o'n gyredadwy a bod o'r gael i bawb sydd eisiau fo. Dwi'n credu, taswn ni'n sgwennu rhywbeth cyffeli bydd raslas bach a mawr eto, dwi'n meddwl y byddwn ni'n canolbwyntio lot mwy ar y 6 mlynedd ar 20 o adferiad, a'r daith ogoneddus, wynfydedig mae honno wedi bod i mi. Taswn ni ond yn medru rhoi mewn geiriau rhywbeth fydda'n gwneud adferiad yn attractif i bobl, fel bod nhw'n ddewis o fel ffordd o fyw, yn hytrach na gafod mynd trwy ddioddefaint mwyn i gael, fyswn i wrth y modd. Ond dwi ddim eto wedi darganfod y ffordd. Ond be dwi wedi darganfod ydy bod dioddefaint o bosib y grym mwyaf creadigol sy'n bod yn myd natur. Lle byddan ni heb dioddefaint. Achos mae dioddefaint yn pwyntio tuag at gwneud rhywbeth ynglyn â fo, datrisiad. Mae'r gwefannau yma, mae popeth yn help. Mae pobl yn siarad amdano fo, da chi'n medru uniaethu ac yn y blaen. Ac yn arbennig y teuluoedd, mae no room to live enghraifft, mwyn helpu'r teuluoedd oherwydd mae nhw'n rhan o'r broblem. Mae'n broblem deuluol, a mae'n broblem mae gennau ofn yng Nghymru bellach, bod pob un teulu yn ymwybodol o rywun
o fewn y teulu agos neu y teulu estynedig neu y gymdeithas sydd yn dioddau ryw fath o salwch meddwl. Ac wrth gwrs mae dibyniaethau o bob math yn salwch meddwl hefyd, haid peidio anghofio hynny. Ond yr ofn arall sydd gyda i ydy'r labelu yma sydd yn digwydd, salwch meddwl, dibyniaeth ac yn y blaen. Fysa well gyda i ddileu'r hynna i gyd a rhoi atodiad, attachment. A lle bynnag mae yna attachment, mae yna ganlyniadau negyddol bob amser. Os ydy'r attachment i bres, mi orffennwch chi fyny heb bres. Os dio i ffrindiau, mi orffennwch chi fyny heb ffrindiau. Os ydio i iechyd, mi orffennwch chi fyny heb iechyd. Os ydio i'r alcohol, da ni'n gwybod beth sy'n digwydd. A taith adferiad i mi ydy dadgysylltu oddi wrth yr holl attachments yma, yr atodiadau yma. Yn y diwedd, wrth gwrs, mae rhaid mi ddadgysylltu oddi wrth fy nghorpws i fy hun mwyn i fy enaid i symud i ddimensiwn arall. Gadael fynd ydy popeth. Gadael fynd ydy popeth. A taith o hunan adnabyddiaeth ydy adferiad. Dod i nabod fy hun, y da a'r gwachil, a rhoi caniatad i mi fy hun fod yn ddynol. Sym rhaid mi fod yn sant, sym rhaid mi fod yn berffaith, sym rhaid mi gwybod yr atab i bopeth. Mi fydda i syrthio ar yngwyneb gwneud ffwl o'na fe o hun. Mae'n oreit. Mi fydda i neud mistakes, mae'n oce i fod yn ddynol. Gwaith anodda'r stafell fyw ydy hyfforddi pobl yn be mae'n olygu i fod yn ddynol. Jyst cyffwrdd ar hynny, ond yn lot fwy ysgafn, felly, os gael just wrth i ni orffen, hefo gwefannau cymdeithasol, dwi'n gwybod dwi'n cael deud y gair Facebook, ond hefo Facebook a Twitter a hynny gyd, chwed, dysgu bod o'n iawn i ddim bod yn berffaith, ond ar y gwefannau cymdeithasol, mae pawb yn berffaith. So, ydyn nhw'n beth, dwi'n gwybod, falle ni jyst gorffen efo'r cwestiwn agored, falle ydyn nhw'n ddrwg i ni, neu ydyn nhw yn dda, oherwydd mae o'n ffynhonnell ardderchog i gael gwybodaeth o bob math, yn dydy, falle allu di Sara ateb hynny yn sydyn. So ni ddim yn gwybod y meddwl.org heb fod ar rhywbeth fel Twitter neu Facebook yn sicr, felly mae hwnna'n dweud yn ei hun bod yn gyfrwng ar gyfer rhannu gwybodaeth. Na i ddim dechrau sôn un o fake news, achos nid dyma'r lle na'r lleolydd i wneud. Fodd bynnag, dwi'n un sydd yn bersonol yn troi gwefannau cymdeithasol off am gyfnodau. Dwi'n ddim angen trilio oriau yn edrych arno fo, felly dwi'n tynnu ar yn ffôn ac yn blaen. Nes i fwriadu wneud dros yr haf, ond oedd angen hyrwyddo hwn ac yn y blaen, felly dwi offa hwnna o'r mlaen. Dwi'n ffeindio bod yn fydd, ond hefyd bod yn felltith. Felly am o'n ni y ffordd gorau i ymdrin ag yw dysgu i beidio cael dibyniaeth ar y gwefannau cymdeithasol ac yn y blaen. Maen nhw'n gallu bod yn ffynhonnell o wybodaeth, mae'n gallu bod yn ffynhonnell hefyd o sicrhau bod gennych chi gyfeillgarwch a bod y cyfeillgarwch yn parhau gyda phobl nad ych chi'n ei gweld nhw reidrwydd o ddydd i ddydd. Ond ie, mae gennau feddwl o gorau yn wefannau cymdeithasol yn benno oherwydd o'n newyddiadurwr, maen nhw'n ffynhonnell anhygoel am straeon hefyd. Diolch. Diolch o galon i'r tri ohonych chi am roed o'ch amser. Ymddiheuriadau yma cwta hanner awr oedd ganddyn ni i drafod. A pob lwc a hiroes i meddwl.org. Diolch, dwi'n mynd yn emosiynol achos mae'n jyst yn golygu gymaint yn dydy. Felly diolch i Sophie a Manon a Hef. Dwi'n gwybod bod nhw'n rhoi oriau o waith yn wirfoddol, a maen nhw wastad yn chwilio am fwy o bobl i helpu, felly meddwl.org os da chi eisiau cynnig cymorth. Diolch yn iawn. A ie, cymwch bathodyn hefyd. Diolch yn fawr iawn.